konmans avek foutbol, dan rankont Lig Dezyenm Divizyon ki'n zwe ozordi, Stad Linite, i annan St Francis ki'n fer viktwar 5-1 lo lekip Tigers. Bann aksyon foutbol i kontinyen demen, dabor 5h30, Stad Linite, rankont Premye Divizyon, St John Bosco kont St Michel, e apre 6h diswar, Stad Popiler, dan en match knockout pour bann lekip Trwazyenm Divizyon, Mont Fleuri pou zwenn lekip Pointe Larue Bazar Brothers. Nou prosen size i anmenn nou kot Basin Naze Roche Caiman dan sanpyonna nasyonal group laz. Okour dezyenm lazournen, ti annan bon performans Kema Elizabeth dan kategori 12 a 13 an dan levennman 50 met naz par piyon, osi byen ki 100 met naz par ledo. Lot bon performans ti par Alain Vidot. Dan 50 met naz papiyon pour bann fiy, tou bann nazer ti sorti dan lekip Aquafins. Se Rona Legue ki ti dominan pour li sorti dan premye pozisyon dan kategori 10 a 11 an. Dezyenm plas ti al pour Daniel Mancienne ki ti ranport meday larzan. Dan dezyenm heat pour bann fiy 10 a 11 an e 12 a 13 an ek par lao 14 an, toudilon se Kema Elizabeth avek en tre bon potansyel ki ti fini premye an zeneral, i menm bat Amy André pour ranport kategori 12 a 13 an. I ganny meday lor devan Raphaël Affaire ki dan sa heat ti termin katriyenm. Tejas Vikerai, malgre fini trwazyenm, i ti premye dan kategori 10 a 11 an, i fini devan Tamera Apasami ek Grace Vell. Performans Amy André ti'n permet li termin premye dan kategori par lao 14 an. I ti sel konpetiter. Lo kote bann garson, touzour 50 met papiyon, dan premye heat, Amos Fairley ti venker, me ti pou sorti trwazyenm meyer letan, parski dan lot heat, Thierry Payet ti'n fer vreman byen pour li ranport kategori 10 a 11 an. Dezyenm pozisyon ti al pour Yves Fokheng. It was tough. I pushed and I came first. Alain Vidot, li ti venker kategori 12 a 13 an pour bann garson avek premye pozisyon kot i ranport son premye meday lor pour lazournen. Nathan Nagapin ti dezyenm e trwazyenm plas ti Farhan Muslan. Apre, dan kategori plis ki 14 an, dan en lakours ki ti al ase vit, tou le wit koulwar ti plen avek bann nazer. Zot ti donn tre bon konpetisyon. Adam Monchery ti domin sa parkour avek rival pli pre dan lakours, Luke Bonlam, me Monchery ti fini antet pour ranport meday lor dan en pti pe plis ki 30 segonn. I think it went quite well, considering I haven't completely prepared for this competition. It's still a training for the next big one. I think I did quite well. It's been quite easy. I've just been trying to study everyone and study my movement in the water so that for the next big competition that I'm going to, I'll be on top shape for it. I ti fini par devan Tyler Fred dan sa kategori ki ranport meday larzan e trwazyenm plas lo podyonm ti al pour Dean Hoffman. Prosen levennman i naz par ledo ki 100 met, vedir en monte en desann dan Basin Naze Roche Caiman. Lo kote fiy, dan premye 50 met, Chelsea Fred ti dominan, me apre perdi son lavans dan lot parti sa lakours, se Daniel Mancienne ki ti fini premye, me i ti trwazyenm dan kategori 10 a 11 an. I ti termin par deryer Tamera Apasami ek Liliana Mason. Pour ranport kategori 7 a 9 an, se ti Sophia Gelève ki ti premye devan Chelsea Fred e Perla Zialor, li ti trwazyenm pour li ranport en meday bronz. Well, I feel very happy that I have won two medals, and I'm very thankful for my coach that has been helping me to win all these medals. Yves Fokheng, li, i ti venker kategori 10 a 11 an pour bann garson, apre ki i termin premye par devan Kyle Fred ek Amos Fairley. Thérèse Soucoupe ti domin kategori par lao 14 an, i ti domin lakours dan en heat akote lezot nazer bokou pli zenn ki li. Soucoupe ti fini premye avek en meyer letan 1 minit 12 segonn pour ranport meday lor. It was a good competition. I was very happy with the two gold medals, but I feel as if I could, you know, I could improve my time because it wasn't good enough. But there's always a next time, and I hope that next time I could improve on my times. Lo kote bann garson touzour plis ki 14 an, i annan Tyler Fred ki ti ranport son premye meday lor dan sa levennman naz par ledo, letan i reisi bat lezot. Dezyenm plas pour meday larzan dan sa levennman ti al pour Lorenzo Gracelibani e trwazyenm avek meday bronz ti Daniel Fairley. Touzour dan sa dezyenm lazournen, prosen reportaz nou vwar performans dan bann pli gran lakours. La ti annan 200 met naz bras, osi byen ki 200 met naz lib, kot Kema Elizabeth ti ranport en trwazyenm meday lor. Thierry Payet osi, dan sa bann levennman, ti reisi ranport en dezyenm meday lor. Dan naz 200 met bras, Dorian Bristol ti vini premye apre fer sa parkour dan sa basen 50 met. I ranport meday lor par devan Perla Zialor dan kategori 7 a 9 an pour bann fiy. E apre dan kategori garson 7 a 9 an, premye ti Iwan Changlaisam, i ti sel konpetiter dan sa kategori. Dan 10 a 11 an, Liliana Mason ti venker meday lor sa sanpyona group laz, par devan Tamera Apasami, e trwazyenm plas ti al pour Tia Patel ek Christine Camille. Lo kote garson, 10 a 11 an, Amos Perle ti'n fer byen pour li bat Michael Fred pour premye pozisyon. Pour bann fiy, 200 met naz bras, Kema Elizabeth ti ankor dominan, ganny son dezyenm meday lor Sanmdi bomaten ler i ranport kategori 12 a 13 an, e Raphaëla Ferle ti bezwen aksepte dezyenm pozisyon. Apre sa, dan 12 a 13 an pour bann garson, Alain Vidot ek Joshua Miller ti termin lakours dan menm letan e toulede ti ganny premye pozisyon. Dezyenm plas ti al pour Nathan Nagapin. I feel very happy and good, proud to win all these gold medals. I said that I can do it, and I did it. Ankor enn fwa pour fiy, Amy André ti sanpyon par lao 14 an, lefet ki ti lesel konpetiter, tandis ki garson, venker ti Daniel Ferle ki ti osi lesel konpetiter dan son kategori. Lot levennman ti 200 met naz lib, bann partisipan ti'n ganny melanze depi 7 a 9 an ek 10 a 11 an. Sete Lana Constance ki ti fini antet letan i domin sa lakours pour mazorite fwa i ti lib devan lezot nazer. Toudmenm, i ti sorti premye dan kategori 10 a 11 an. Mon ale ase byen, vi ki mon'n pran par dan tou lakours, mon ale ase byen, ti tough, me selman mon'n seye, e mon'n kapab ale. Tandis ki kategori 7 a 9 an, ti Sophia Gelève ki ti pou fini premye avek meyer letan son kategori, 3 minit 17.44 segonn, e dezyenm plas in al pour Dorian Bristol. Dan prezantasyon meday pour kategori 10 a 11 an pour fiy, touzour dan 200 met naz lib, Gelève ti trwazyenm, Mason dezyenm, e Tejasvi Kerai ti premye avek en lor. Lo kote bann garson, pour 200 met, sanpyon ti Thierry Payet, e dezyenm plas Daniel Ferle, ek trwazyenm pozisyon ki'n al pour Yves Fokhen. Kema Elizabeth ti sanpyon dan kategori 12 a 13 an e ranport son trwazyenm meday lor dan sa konpetisyon. Dan kategori 12 a 13 an pour garson, Farhan Mouslan ti ranport son premye meday lor sa zour, i ti bat Alain Vidot ek Nathan Nagapin. It was quite tough because I was wrestling some people elder than me, so it helped me to push myself. Therese Soucoupe ti sanpyon kategori plis ki 14 an, ankor enn fwa i ti tousel, tandis ki lo kote menm kategori pour garson, trwazyenm pozisyon ti'n al pour Bertrand Payet ki ganny meday bronz, dezyenm plas ti'n al pour Lorenzo Grasselli-Barney, e sel viktwar Dean Hoffman ki ti permet li fini sanpyon 200 met naz lib pour kategori plis ki 14 an, ti dominen pour li ranport meday lor, e ti en tre zoli performans de lapar Hoffman. Performans i ase average, mon kapab dir, mon santi mon ti kapab fer pli byen. Me anmenmtan, avek tou sa training tough ki nou pe gannyen, so pour nou transition dan en konpetisyon sa boner ti en pe tough. E pour en lot size ki annan pour fer avek delo, distrik Anse Royale in benefisye avek en donasyon 10 kano ki zot in resevwar avek legliz Anglikan. Se en Italyen ki reste isi ki'n fer legliz Sen Sover sa donasyon ki pou ede dan devlopman spor canoeing dan sa distrik. Se ti en pti seremoni zis par deryer legliz Anglikan Anse Royale, Sen Sover, ki Reveran Christine Benoît ti aksepte sa donasyon 10 kano avek tou son bann lekipman par en zanmi Italyen, Antonella Ratti. Sa seremoni donasyon canoeing ti fer dan prezans manm elekte pour distrik Anse Royale, Sylvane Lemiel, osi DA sa distrik, Linette Dodin, reprezantan Konsey Nasyonal pour Spor, Alain Alcindor, osi byen ki chairman Lasosyasyon Canoeing, Philippe Albert. Pour sa madanm, i krwar ki en tel donasyon merit al anver bann zenn dan distrik Anse Royale. En atlet de l'Italie, e la mon oule fer sa pour led lanfan. Mon ave trouve la kolaborasyon de ledistrik, la kolaborasyon de legliz anglikan pour led mwan pour fer tou sa aktivite dan laplaz. Sa se en bon ide e sa se en bon location pour fer sa. Lo sale se kalm e se tou materyel disponib, pa selman pour lanfan, me pour tou lafanmir de Anse Royale, de Sesel. Mersi byen, me de lapar legliz, nou ava travay byen an kolaborasyon e osi avek NSC, parski lo kote spor, delo sale, tou sa, mon krwar i pou plis pour NSC, nou bezwen korperasyon avek bann dimoun ki responsab. Alor, nou ava vwar koman nou kapab ede pour fer en diferans, petet ed bann zenn dan Anse Royale pour ki nou ava kapab annan en klib. Dan son kote, DA Anse Royale, Madanm Dodin, i krwar ki en tel donasyon i montre sa langazman distrik, lezot partener, tel ki legliz ki pe zwe son rol anver plis travay anver devlopman e konnesans e osi byen ki abilite bann zenn. In dir ki en tel lekipman kano in tonm byen, la ki distrik Anse Royale pe met li pare pour anmenn plis devlopman spor lo delo. Mon ti a kontan dir mersi pour sa prezantasyon ki'n ganny fer, kano pour nou bann zenn dan distrik. E mon krwar i pou ed zot bokou, vi ki nou, nou annan delo sale la menm la obor. Sa i bon pour zot distrer zot en pe, tir zot en pe dan bann lenfliyans, pran sa koman en pastan ki zot kapab vin fer. Mersi. Mersi ankor. Pour Konsey Nasyonal pour Spor, zot krwar ki ler legliz ek distrik i travay byen ansanm, i touzour enn bann partner kapab anmenn plis devlopman, sirtou kot lazenes i konsernen. San dout, aprezan, canoeing dan distrik Anse Royale pou repran. Dan lepase, nou ti fer aktivite canoeing, plizoumwen, isi Anse Royale, me nou ti bezwen transport lekipman. Be nou annan en plan pour nou fer Anse Royale konman enn bann pti sant notik, kot nou pe mazin plas nou bann container, anmenn lekipman pour kano, e osi anmenn lekipman pour kapab montre sailing. Aprezan, lo en bon progranm pour annan plis zenn anver sa spor, e i reste touzour lo sa bann zenn Anse Royale pour zot pran sa challenge dan canoeing. Avan tou, i enportan ki zot konn naze. Ebyen vwala, sa ti nou bann nouvel spor pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv. Gard randevou avek nou lekip demen.